Halo guys, welcome back to channel. Di channel aku. Guys, kali ini aku mau buat tutorial slime dengan mudah banget. Oh iya, bentar. Clear glue-nya ketinggalan. Maksudku clear glue ya, guys. Aku merek Pavinal. Aku siapin 2 wadah. Ya. Ini ada sendok 1. Terus sama ini kecap ya, btw, kecap kan gitu loh, kecap saya sendiri kan, aku ini eksperimen kecap ya, buat slime dari kecap gitu. Terus ada clear glue, ada gom, ini gom yang baru aja ya. Oh iya, aku lupa airnya, belum aku masukin, bentar ya, aku kasih air. Guys, ini sudah aku masukin tuh air biasa ya. Aku pertama-tama kalian buat activatornya dulu. Ini activatornya dari gom. Aku pakainya. Aku eksperimen ini, btw. Aku buat slime activatornya strong banget gitu, biar enggak gimana gitu ya, jadi gak usah lah. Ini aku strong ya slime activatornya. Terus ini kalian masukin, tuangin clear glue-nya. Kalian tuangin ya clear glue-nya. Tuh. Aku pakainya dikit doang. Semuain aja ya. Dah habis. Aku tambahin air ya ininya. Guys, aku tambahin air biar karena kan kecil-kecil gitu, dan ini juga biar jigli-jigli gitu. Tuh. Bisa air. Ini tadi sendoknya aku cuci dulu biar kalau kan kena ini slime activator. Kasih kecap tuh segitu aja dulu sampai warnanya mirip kayak kecap gitu. Aku aduk dulu tuh, gak bisa rata ya. Bentar ya, aku aduk dulu warnanya kok kayak oh my god. Tambahin lagi, aku tuang tuh, warnanya hasilnya jadi coklat bagus gitu. Yes, gak apa-apa lah ya guys, penting kan warna coklat gitu. Terus aku masukin slime activator yang aku udah aku campur sama gom jadi slime activator deh. Tuh, gak gumpel apa di belakang. Aku aduk dulu ya. Tuh, aku campur. Oh my god guys, gak gumpal apa tadi, kebanyakan kecap ya jadi gumpal gitu. Ini kan juga eksperimen guys, nggak jadi juga nggak apa-apa, namanya aja eksperimen. Tuh. Tuh. Apa ini gagal ya guys? Semoga aja nggak gagal sih. Aku kasih langsung aja ya gom. Ini gom asli, tadi aku beli loh guys. Apa? Tokonya ada loh gumpal nih, udah ada proses penggumpalan tuh. Tuh proses penggumpalan ya. Ini mungkin karena faktor kecapnya. Guys, kalian aduk aja. Ini udah ada proses penggumpalan tuh. Tapi nggak begitu gumpal gitu tuh. Saya bisa lihat dulu. Kayaknya gagal deh. Apa? Gak apa-apa sih kalau gagal. Nih guys, aku tambahin sabun. Guys, aku tambahin sabun mandi biar gumpal gitu. Ya, coba aja sih aku tambahin sabun mandi. Gak gumpal dong. Tuh, gak gumpal dah deh. Ini kayaknya gagal gitu. Gagal mungkin ya. Tuh. Apa kok kurang gitu clear glue-nya? Bentar ya. Coba aku ratain dulu ya. Tuh. Aku aduk-aduk deh. Aku nggak pakai videonya biar nggak lama gitu guys. Durasi gitu.
ya. Guys, ini ada sabun tuh ya kan, sabun mandi cair. Aku sabun mandi yang tapi nggak cair ya, yang balok kan gitu. Tuh. Tuh. Gumpal deh. Tuh deh. Jadi kan gumpal. Aku aduk aja tuh. Kalian bisa lihat sendiri kalau gumpal. Ini kebanyakan kecap. Guys, ini karena kan nggak berasa, aku coba tambahin ini tepung. Tuh, oh my god. Oh my god, oh my god. Oh my god. Guys, tumpahnya nggak ke tempatnya dong, tumpahnya ke situ. Oh my god. Jadi gitu dong. Coba sih aku tambahin ini. Jadi enggak ya? Ih, warnanya kayak tuh. Kayaknya nggak jadi deh fix, tapi ada yang gumpul gitu. Coba sih aku tambahin. Ini aku masukin semua ya guys. Kebanyakan kecap. Oh my god. Ini sebenarnya jadi loh, tapi kebanyakan kecap gitu. Dari mana jadi? Kayaknya nggak jadi guys. Gagal. Oke. Gagal jadinya gini. Tambahan. Jadi kayak gumpal-gumpal. Oh my god. Udah. Kayaknya gagal, fix gagal. Dan oh my god, mubazir dong aku gumpal segini tuh 5.000 gitu guys, like dong. Biar aku nggak sedih gitu karena kan gagal gitu. Udah guys ya, segini dulu aja ya. Aku sebenarnya sih kecewa gitu karena gagal. Gak apa-apa ya, ini juga namanya eksperimen. Bye bye. Subscribe.